ar ôl siw Tal-y-bont, oedd I boms yn dawel ar ôl siw. O'n I eisiau cael tyrfa ynghyd. A gyda ni syniad I noswaith yn clwb, gael y competition Cneifio. Y bwriad yw Cneifio un noen mor gyflym o posib. A heblaw bod chi'n neud y fan o job gwael, o'ch chi'n cael mynd trwyddo. Mae wedi mynd yn beth mwy a mwy nawr pob blwyddyn dros y blynyddoedd diwetha. A mae lot o bobl yn gwybod amdano fe. A maen nhw jyst yn... Mae pawb yn gwybod jyst I fod yn Cneifio cyflym. Mae'n fod llawer newydd. Mae'n Cneifio mwy na mae'n cysgu. Mae'n mynd i'r goelio. Mae'n troi. Mae'n ochr ola. Felly ni'n trio mynd cam ymhellach bob blwyddyn. Mwyn trio wneud y noson i'w chofio I fod yn onest. I ni'n ffodus iawn yn Tal-y-bont, mae'n gymuned glos iawn yma. I ni gyd yn siarad Cymraeg gyda'n gilydd, mae'n dod yn naturiol. Fyswn i'n croesi'n meddwl o gwbl I wneud sylwebedd Saesneg. Mae'n gweithio'n dda. Ond be fi gen y beirniad I ddweud, Tal-y-bont ar ei Awst yn un dweud.